Еплерех туять хӑйне паян чӑваш тӗнчи? Тӑван чӗлхене упраса аталантарас тесен мӗн тумалла? Чӑваш наци конгресӗ ҫак ыйтусемпе чӗрӗк ӗмӗр ӗҫлет. 25 ҫулта мӗнлерех улшӑнусем пулнӑ? Хальхи лару-тӑрӑва конгресс хастарӗсем еплерех хаклаҫҫӗ? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен малашлӑхӗ, тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ, наци шӑпи пирки паян сахал мар калаҫаҫҫӗ. Ҫак ыйту унччен те ҫивӗч пулнӑ. Ӑна татса парас тесе халиччен чылай йышӑну тунӑ. 25 ҫул каялла Шупашкарта хастар чӑвашсем конгресс йӗркелес тӗллевпе аслӑ пухӑва пуҫтарӑннӑ. Ҫав кун тӗп хулана Раҫҫейрен тата урӑх ҫӗршывсенчен пӗр пине яхӑн ҫын килсе ҫитнӗ. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленнӗ кун шутланать. Ҫӗршывӗпех ун чухне ҫак юхӑм анлӑн аталанса пычӗ. Питӗре хамӑр кӳршӗсем панчӗ, тутарсем, пушкӑртсем, ӑна мӑкшӑсем те питӗ ҫав хатӗр ҫивӗч ҫӗклерӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. Вот. Ну, ӗнтӗ тата ытти ҫӗрте наци республикисенче, паллах, эпир чӑвашсем вӗсемпе пӗртан тӑрса, пӗрле пулса, пӗр шухӑшлӑ пулса ҫав ыйтусене ҫакӑн пек структура туса, Чӑваш наци конгресӗ туса малалла та татса пама майсем шырама тӑрӑшрӑмӑр. Аслӑ пухура Чӑваш наци конгресне ертсе пыма Патшалӑх Канашӗн культура, вӗрентӳ тата нацисен хушшинчи ҫыхӑну комитечӗн пуҫлӑхне Атнер Хусанкая шаннӑ. Таҫта та пур чӑвашсем. Вот вӗсене пӗрлештерме ну, пирӗн, пире кирлӗ пулнӑ тӗрлӗ тытӑм тейӗпӗр. Вот тытӑм, вара ҫав тытӑм ҫав Чӑваш конгресӗ пирки шутлама пуҫларӑмӑр. Чӑвашсене пӗрлештерес, чӗлхене, культурӑна аталантарас ыйту ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫивӗчленсе ҫеҫ пырать. Паянхи ӑру чӑвашла сахал калаҫать. Ҫакӑ хулара кӑна мар, ялсенче те сисӗнет. Ятарлӑ йышӑнусем те пулӑшмаҫҫӗ. Наци туйӑмӗ хавшанин сӑлтавне тупма ҫӑмӑл мар. Йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе конгресс хӑйӗн ӗҫне тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансене явӑҫтарма тӑрӑшать. Нумай-нумай халь чӑвашсем пӗлеҫҫӗ. Вот пур ҫамек Чӑваш наци конгресӗ организаци вӗсем. Унта Ҫӗпӗртен, таҫтан, унтан, кунтан килеҫҫӗ ҫынсем. Вот пурпӗрех тӗп вырӑн кунта пирӗн чӑвашлӑха аталантармалли вырӑн, пурпӗрех кунта пирӗн вот ҫакӑнта. Чӑваш Республикинче, Чӑваш наци конгресӗнче. Вот. Ну, тумаллисем, паллах, татах та пур. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци конгресне Николай Угаслов ертсе пырать. Тилхепене тӑватӑ ҫул тытса пынӑ тапхӑрта кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ. Конгресс хастарӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра та, политикӑпа культурӑра та палӑраҫҫӗ. Пайташсем наци аталанӑвне ҫӗнӗ хӑват кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан вырӑнсенче час-часах пулаҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа паллашса пӗрлӗхсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, конгресс тӑрӑшнипе Мурманскран Байкала ҫити ҫулҫӳрев йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫсене асӑнса пӗтереймӗн. Апла пулин те ку ҫителӗксӗр. Наци шӑпине пӗр тытӑм ҫеҫ татса парайманнине шута илсе кашнин тӑрӑшмалла. Таҫтан аякран пуҫлӑх темӗн хушасса кӗтмелле мар, пурин те пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Наци конгресӗн хастарӗсем черетлӗ аслӑ пухӑва хатӗрленнӗ май ҫак шухӑшсене тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ.